Talofa i lenei foi taeao Samoa o le faaopoopoga o tala a lau Leitio Polenisia. O le a faaauau ona faalagolago i le taitaiga a le Atua mo lona tofiga fou o le Sui Peresetene. O le vaiaso muamua lenei o le Afioga Tuala Niko Palamo e pei ona aloaia ai le sauniga faapitoa o le Faamasinoga ma auai atu i ai Afioga i Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e aofia ai ma le Peresetene ae o le Pulega ma ona tauaiga. Saunoa Tuala i le sauniga na faaee atu ai le tofiga fou o le Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lona faafetaia ma le faamoemoega i lona tagata, ma o le a ia faatino le galuega i le mea e gata ai le silafia, ma ia afea ai le taua o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le tausia o le tatou agaifanua, ae o soalaupulega o mataupu e lagona ai lona faatauvaa ma le agaga atoa e galue ai ma tautua mo Samoa. O le tausaga 2019 na tofia ai ia le Afioga a Tuala e avea ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O se tamalii ua iloga lona ia foi taimi i taaloga o le lakapi, faasolo ane ai ina avea ma polokiki ina ua manumalo mai i le faiga palota tele o le tausaga 2011, na toa 13 ia te ia faipule o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa Party. O lana nofoaiga muamua i le Palemene ma lona itumalo o Faleata Sasae. I le avea ai o ia ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o Samoa, lea ua toe faamanuiaina ai i le tofiga Sui Peresetene i le ono ai o tausaga i le galuega faafaamasino. O lo o faaauau mai ai le vaiaso lenei sasa o le Paseka, po o le faamanatuina o le vaitau o le aso maliu o Iesu Keriso, ma tatou matauina ai Ekalesia e lua sa faia a latou sauniga faamanatu o le Paseka i le Aso Toonai na tea nei, le Ekalesia Molimau a Ieova ma le Ekalesia a le Atua. O talitonuga na e na o le pau lava lenei o le taimi o le tausaga e latou te faatino ai le faamanatuga o le Paseka po o le Passover, e pei ona faatino e Molimau a Ieova i le lalolagi atoa, faapena foi le Ekalesia a le Atua, po o le talitonuga lea e i ai le Atua o le Tama ma le Atua o le Tina. Peitai o lo o matauina e i ai sina eseesega i le faatinoina o a latou samaaga. O molimau a Ieova e na o le pasi o le falaoa le faafefeteina ma le uaina, ae leai se isi e taumafa, e pei ona masani mai ai lava i a latou faamanatuga i tausaga ua mavae. Faatusa i le Paseka a le Ekalesia a le Atua, e faatino le taumafaina o le areto le faafefeteina ma le vai mumu o le faatusa o le uaina po o le toto o Iesu Keriso e pei ona tusia i le Luka e 22 fuaiupu e 19. I le sauniga o le Paseka a le Ekalesia a le Atua o le Tama ma le Atua o le Tina, sa faatino i le afiafi foi o le Aso Toonai na tea nei, i lona Siona i le taulaga i Apia, na tamua i le mulumulugaaao le sauniga o le Paseka ma talisua faatasi e aofia ai fanau ma tagata matutua. O le vaiaso atoa lava lenei, ua faavasega foi mo a latou sauniga ma anapogi o vaega uma lava o le faamanatuga o le maliu o Iesu Keriso. I nisi o tala, o le lona lua ai lenei o vaiaso talu ona amata faaulu talosaga o le quota masani a le Malo o Niu Sila, e faatumu ai talosaga a tagata taitoatasi atu i Samoa 18 i le 45 tausaga o le matutua, po o matua foi ma fanau. Ua siitia le aofai o tagata agavaa atu i Samoa mai le 1100 i le 1600. O lo o tumau lava le faigata ona faatutumu nei avanoa talu le faigata ona maua avanoa faigaluega o tagata talosaga ma oo mai nei lava, o lo o i ai lava i latou na manuia i le sei o le 2 i le 3 tausaga talu ai, o lo o faatali lava ni galuega ma avanoa o fale, ae o isi faaletonu ua afua ai ona faatuatuai a latou talosaga. Peitai, o avanoa ia ua faatumu uma lava talosaga i luga o computers faatusa i faiga na sau ai, sa lafo i le meli talosaga. Ma saga faigofie ai lava i tagata ona faatumu talosaga i nei vaitaimi, peitai, o lo o avanoa pea foi ofisa malaga i Apia mo fesoasoani i tagata e manaomia le avanoa mo e agavaa i le sei faaletausaga a le Malo Niu Sila. E mafai ai ona nofo mau i Niu Sila, galue, ma talosaga mulimuli ane i le sitiseni Niu Sila. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polinisia.